Pamene tangokhala chete ena soto kumadandaula koma sanampange chipongwe ameneyo amalimbana runda nthawi msipi itu ya sanampange chipongwe ayi ndithu uthenga napereka kale mabizi ndati zitulukirabwe mwachonjo yayi mwachangu tutipatsirane nkhani yokhudzana ndi a Shadrack Namalomba. Namalomba anapezeka zonoti basitu uyatseni ulendo kupita runde kuti ku kampani ya Airtel kuli Longweto kumeneko. Kafika kumene kuja inu ndakupezani ulendo undesi zoti sondero bila patali nufuna inuyo mungu ndifotokozera kunena kuti ndi chifukwa chani kodi network sikugwira kunoku ku Malawi tukhalabe nde kuti ndi ma issues mavuto osiyanasiyana ukamenya makho ena kumadropa ukazapeza kuti kupange zinthu madata ku 4 ira chani vuto lano ndezani tafotokozane chifukwa chani makhala mukufusidwa mati tikonza koma nde kuti no zinthu zikungokhalabe chimodzimodzi mavuto ake omwewo tafotokozani vuto ndechani. Kumene kujatu ndeti makosana anaito kugwidwa njakata afotokozeso zotani nakasi ulendo anati anapasidwa nde kuti ka miyezi ngati ka last time tinaulusa nkhani mene tifotokoza bwino kuonera kutsogolo kuno koma nde kuti no njakata kubwera nde kuti amene anakuma naye kumeneko makamakatu amene amayimira kampani imeneyi dzina lake Abudu Shaiki amene ito anapezeka zotoyamba kufotokoza zoti ayi pepani bwana mavuto amene wawa chimene tipange feta akonza nde kuti chani in 6 months mungotipasa fiyo miyezi 6 takonza mavuto wata akuchitika kuteko chosati fodori feo tikulephera kuti ntchito yathu chani achitika fwa chonoti makastomala achuluka anthu achuluka ndi amati akalowano palaini amakhala anthu ochuluka olimbirana nde kuti ja malaini ochepa nde vuto ndi limene lolo koma tikonza zimenezizi komanso nde kuti forex so yokhala ngati so yutivutanso ndefa cha forex network ikumatani ikumavuta ma connection akovuta bwana forex ndi network kaya pamenepo situzo zoti kaya ma connection akamayenda bwanji komano akukamba tumotera ali ndalama zakunja ma dollars kusowekera kwa ma dollars kupangitsa zonoti network idzivuta kunoko ku Malawi. Hayi ma business awa kudziwa amene amayendetsera koma chomwe tingakambe ndi chimodzi nkhani yokhudzana ndi makastomala kuchuluka tikamba beja utsogolo kuno nawo Namalomba sana chedwechedwe ya wauza magayi kunena kuti then uthenga uno mukhate kumaona ngati kuti mwana wakongobwera kwa ino Airtel uphatikizapo so inu ya ATM nonse makampani amene mmatipasa network kunoko ku Malawi inuyo tikukuwuzani zonena kuti ngati simukoza mavuto amenewa chaka chino chipo mafika kumapeto kwa chaka chino mavuto amene wakupitirira kuchoka kuboma tikuyitanitsano tsopano makampani ena kuchoka kunja kuti no azatani asagwire ntchito yopereka network kuno chifukwa nde kuti inu mwatani mwalephera tina na makampani ena ochoka kunja kodi kaya nde kuti ikhala kaya ndi MTN kaya ndi Telkom ya ku South Africa nde kuti makampani amene abwera kunoku basi tazapeze kuti atani ambe kugwira ntchito kuno azitipasa network nanga sino nde kuti mukufoyeresa basi tingopanga choncho kuthana nanu totekatero nde kuti tikuja kuyateo njenjenje kuti ene muso njenjenje chifukwa chani akuzozionena kuti pamene makampani na abwera choncho nde kuti no zikhala zije zoti no zopangisa kuti no business yawo ije zikhaso mwene kumavuta faifeyo tikuziwa kale kuti no TNM mbola Airtel mbola mwayiona kubwera kampani ina yake ndipo ndi kampani ya nyuwani izaonesa zono tino kuchita bwino cholinga chonena kuti ipereke record yosiyana napo ipange nde kuti mbiri yosiyana napo kachithunzi kabwino kuonena kuti anthu azonoti komatu network ya kampani ya nyuwani ndeyo igwirade bwino kusiyana ndi ya Airtel ndi tisamukireni kuti kumene koko kuti tonde kuti no azipangaso ma profit nawo zizapezeko zona adza Airtel ndi ATM agwanayo fake muzidaba kunena kuti chifukwa chani kunoko ku Malawi tili ndi ma network awiri okha tapitani m'mayiko anzathuwa ku South Africa mukapeza konde kuti ma network angapo ndithu at least ni madziwo atatu koma mwinaso alipo ochuluka Vodacom nde kuti kuli chani kuli nde kuti MTN kuzabweraso nde kuti Telkom zachizwikireso kumwina kuli ma network ena mwina ndeto kunoko kumadabwa kunoti ndifacha ndi ma network awiri okha why only Airtel ndi TNM bwanji kodi muzoona zonena kuti iro ni nkhani ya business Airtel ndi TNM nde kuti amapita okakhomerera ngati makampani nakufuna abwere kunoko iyayi musaloleza amenewo chani ifeyo chani mwinaso kukamakathiraso tindramaso nde kuti mmalo oyenererawo
kuti no basi ukadisha cholinga chonota akhomerera anthu ena asabwere kuno mmakampani awo. Mwayiona kapena ena akamapeka ziganizo zoti tufuna makampani ena abwere kuchoka kunja ndekuti aja amatsekereza fauzi zoti kungobwera makampani ena ndeti azayamba kulimbirana ndekuti business kampani yawo izapeza kuti atani yamba ndekuti kupangidwa affected kulowa pasi malingaso ndikunona alikale ndi zimbiri zoyipa. Nawo ndizimene akubwera Namalomba apa kuna kuti iyayi awapa ndekuti no sinangamukanika mwatikakamizano kunena kuti mukangolephera kukonza mavuto amenewa this is your final year, chaka chanu chomaliza pomafika kumapeto kwa chaka chinochi ndoti khatabweresa network zina basi. Akamayankhula chonse tumazozoti wayamba kale ndekuti ukambirana ndati ndi makampani ena ake kunjako kuti mwina make abwera azapange supply network. Now nkhani iyi sikoyamba magayi, of course za network izo ndeti nafotokozapo and anthuso mukumana nazo amene muli kuno ndi muli ndi experience yabwino. Network ndi vuto amwene ukati ndekuti uyimbe mafoni mavuto okhaokha, penanso ma message adza pena akatachedwe pena ndekuti kuzabwera madata a internet zosagwira amwe ndi imene zitile panopa. Anthu ena amakhala amapanga ma business pa internet notone pa internet pokhapo enanso amakhande kuti akuyimba mafoni kuti apange ma business osiyanasiyana zonsezo zikupangidwa affected. Ndeno tikuti nkhani iyi sikoyamba tinayiulutsapo makamaka miyezi yapitayo tinkakamba zonena kuti kwabwera mayamiko nkoloma amene ndekuti ndi mkulu oyang'anira bungwe lija la makra loyang'ana za mphepo kunoku ku Malawi ndi ma network, ndipo anakumanaso ndekuti ndi amene wa Airtel ndikuwawusanso chimodzimodzi kunoti numagaya ku Airtel network ikuvuta konzani mukapanda konza ndekuti no mundipangisa kuti ndipange act ndekupanga act zomwe zitachitikezo kaya muona kuti zizachitika motani komano konzani and anapatsa I think kaya unali mwezi kani miyezi iwiri ka ikuyenera ndekuti nthawi imeneyo ikuyenera kukhoti yatha ndi umuna Namalomba akubwira kumaza kukapezeka komanaso ndawo ndi mwina mayankolo matingamvetsesefa chonena kuti ndi amene amayang'anira za ma network wet ndi Namalomba kuti akapezeka kumeneko ngati ndani mwinanso kumafusafusa kuti afuna atamike. Iwo wasorubaja ndekuti ndi nduna yoyang'anira za information ndekuti ma department osewa achina makra amene wazantsana akwene akhola amalumikizana ndi unduna umenewo komanso ndekuti nkhani za network mauthenga akuyenda bwanji iwo akuyenera kumathirapo mulomo. Nchifukwa ake nakupezeka zoti akapanga act musayiwale paja panopa nduna ina iliyonse ikumaonesa zoti ikuchita ikutakataka cholinga chonena kuti asathuthwanepo pa undunapo nangati paja adayamba kale kuthothola tipita muthalika mwina mukozi wati asanachotse nduna iyaya anachotsatu nduna tipita muthalika anadzasuntha nduna zina zako zipitiso kusuntha nduna ma swapping kumene imene jayi ndi sign yonena kuti wachosako kumene kuja kukapitisoko akalephera kupanganso perform malo mene apanga azango choseratu mona muzida bwanji ino kuti ino nduna zina sanazisunthe bwanji nduna zina sanazisunthe koma zina kuziso zomwe zinasunthidwa sizachidziwikira ndekuti performance sinali bwino ndanapanga kale make kuno kuti simuchita bwino chachasala nchonena kuti nonso pano tikuthotholani kuoni nonso pano imene chenali ngati warning mwanjira inayi koma warning mmadziwa warning yachikulu simaitobwera ngati warning imangobwera ndi ma action or okay wekhano iroli kuti apatu ndi warning idapa ndekuti ndikokere masoko sanga mwamba let me pull up my success kuno kuti ndiyambe kuchita bwino siyena uli kuti apa ndekuti ndizikhaso slow otherwise nduna ina iliyonse kuonesesa zonena kuti ikupanga zomatukutuku pa ground kuthamanga nkhani zake ndi zimenezi. Of course at the end of the day tikuyang'ana kuonena kuti kodi nkhani zimakubweresewa ndi nkhani zoti zithandiza ngati Malawi nkhani za network izi ndizofunika zikonzedwe and limaona ngati kuti no anthu wati akukamba pa chifukwa ndipo aululana apa poyamba paja amangoti fiber koma apa aulula kunena kuti makastomala achuluka ndi network zikukhala ngati noti kulimbirana. Tisamalimbirane magayi timaitolipira izi sizaulere timaitopereka ndalama kuti tigule mabando airtime ndi zina zoterozo chetingapange tangobwesani makampani nawo nanga sitachuluka iwo akhale ndi makastomala amene angakwanise kumapanga supply network bwinobwino makampani nawo azatengenso makastomala enafe fo enafe ndeti kunena kuti ifeyo ndi makastomala kale a network zinazo mwayiona ngakhale sizinabwere koma ife ndi makastomala kale a network zimenezo fo izi zinde zatipanga kale let down zinemaita upyesa mtima munthu upanga upload video koma ndekuti uyidikirire 45 minutes ukudikirira video iziyenda ndekuti muti tima bytes josaliso ma KB
usati ma kilobytes koma ti ma bytes tenitenite iziyenda kumafika 900 bytes kena kuisafike nde kuti 500 sizona yayi tikufuna zonena kuti network ukafuna apanga chinthu upload tiye ithamange koma tali ndi 5G tikufuna izithamanga ndi tikumagigima 1MB 2MB 3MB mwinaso 4MB 5MB per second kumene kuti notino tizithamanga so ndi zinthuzo koma ulimbane ndi network ulimbane na penaso nde ukayang'ana ukapanga so research nkhani ukawerenga zimati zina zoterezo pa internet kuti upvesese nkhaniza amwene network ukajama kumene kucha ndekuti sukuona zina chichonse no internet connection koma tikupanga check data ulinayo zosayenda amwene ifeyo tikuona kuti no angobwesa makampani nawo simple basi tikatero ndekuti ma solution apezeka akuti